Bu ayıcıı seninnän evä var nasıl alasın. O senin dostun, sän var nicä onunnan lafedäsin hem uyasın. Herbir bişey aklına getirdärsin, onun üstündä yaz. Ama şindi kendi istoriyanı annat. Burada var mı nicä resimneyim? Elbetki var nicä resimneyäsin. Hadi ayıcının güüdesinin adlarını sölä bana. İslää mi? Bu ne? Kafa. Bu? Kulaklar. Bu? Gözlär, burnu, boynu, omuzlar. Bu? Bacaklar, şkembä. E bu ne? Bu onun şeyi. Bän annêêrım, ani güüdenin intim payları için zor sölemää. Ama biz lääzım bilelim, ne seninnän oldu. Bu yazalı hem plastırı kullanarak göster bana, ne yaptı Sifiso. Resimnä, ne o yaptı sana. Kırıp pencereyi, evimä zorlan girdi. Sora beni boğazımdan kaptı. Hadi şindi rezinkayı kullanalım. Boynusuna giidirelim onu. Beni boğazımdan sıktı. Sora pantollarımı çıkardı. Sora kendisi çırçıplak soyundu. Sora kendi şeyini burayı soktu. O pek bastırdı, beni pek acıttı. Taman, şindi ona plastırı yapıştır. Açan onu dalamaa istedim, o yumruklan bana urdu. İslää, ama şindi, açan Sifiso arest altından çıktı, kendini nasıl duyêrsın? O şindän sora çıktı. Bän pek korkêrım, bunun için okula da gitmää istämeerim. Sifisoda izin yok sana yaklaşmaa. O yok nicä orada yaşasın. Bän neetlenerim poliţiyaylan lafedeyim. Gel bana, aalama. Ayıcık Bobi organizaţiyası, OKARların küçeri grupası, angısı çalışêr uşakların haklarını korumaa hem cezalamaa onnarı, kim uşakları zeetleer hem zorladêr. Kim Şevroleylän gidecek? Zata. Biz şüpeliyiz, ani 12 kişinin bu iştä karışıklıı var. Biz buradan gitmeyecez, makar onunu bulmayınca. Biz komanda gibi işleeriz. Herkezindä mi var fener? Bronejiletlar? Giydiniz mi onnarı? Tüfekleriniz var mı? Bu en önemni. Ayıcık Bobi organizaţiyasının azaları barabar poliţiyaylan reydları geçirerlär da çalışêrlar kurban olannarını yanına almaa, ki onnar zorladıcıları tanısınnar. Neredä o? Bu o mu? Ne olêr? O taman uyardı. Neredä sizin pasportunuz? Siz ne, poliţiya, ne burada yapêrsınız? Bu kızın bobası bunu onunnan ilk yapmadı mı? Neçin onu arest altına almadınız? Süündür o televizoru. Siz onun bobasını ölä dä kapamadınız. Da şindi sizä benim oolum mu lääzım? O diildi ilk. Onun bobasıydı. Siz onu ölä dä tutmadınız. Ama şindi benim oolumu almaa isteersiniz. Neçin diil bobasını? Neredä o? O sıkça buraya geler, ama o başka bir erdä uyuyêr. Öbür tarafta onun odası var. Koskonanın mı? O burada çok vakıda kalmêêr. Bakın, birisi trusicä. Bu benim dostum. Ölä mi? Neredä Nkoskona uyuyêr? O sokakta uyuyêr. Poliţiya, açınız kapuyu. Açın, zerä kapuyu kıracez. Erindä durunuz. Bu Nkoskona. Kim sizdän Nkoskona? O benim. Artık seni tuttular. Sän onnarın elindäysin, karayanık. Nepotam için canım yanêr. Bän lääzım bulayım o hayırsızı, kim onu gülmää aldı. Bän isteerim, dooruluk olsun. Bän onu pek severim. Bu büük kahır, Sbo. Anası onu bana braktı, bakayım onu. Bän düşünerim, ani sizä lääzım yardım. Ölä mi? Sizä konsultaţiya lääzım. Sizä lääzım yardım bu beş uşaa bakmaa deyni. Kimsey hiç savaşmêêr sizä yardım etmää. Uşakların birisini zorlattılar, gülmää aldılar. Siz hiç düşünmeersiniz, beki onnarda VİÇ hastalıı var, ölmeyeceklär mi onnar? Benim oolum pek hasta, onda SPİD. Onda şindi ayaklarınnan problema var. Siz kendi problemalarınızlan psihologlan paylaşasınız lääzım. Bän var nasıl söleyim, ne bän var nicä yapayım. Bän var nasıl sizä konsultant bulayım. Saa olasınız, ma'am. Ki siz paylaşabiläsiniz hem hepsini annadasınız. Siz var nicä annadasınız, ani uşaanızı kaybettiniz. Şükür Allaha, ani bän bilmeerim, ne soy bu duygu, bän bilmeerim. Ne? Tobilanın anası 5 yıl kapan kabletti. Tobilanın anası mı? Küçük Tobilanın mı? Sän şaka söleersin. 5 yıl? Haliz ölä. Şeyni telefon açtı Avgustaya da söledi, ani o 5 yıl kapan kabletti. Ama neçin? Neydä onu kabaatlı bulêrlar? Hayırsızlık için, uşaan vaginasına truba sokmuş. 5 yıl kabletti? Bu islää bir haber. Bän sevinmeliktän çılık gibi baarardım. Uşaklar artık mutlu olaceklar, şükür Allaha. Bu bir fantastika. Şindi bän var nicä maalisinä telefon açayım. Bän yarım saattan sora buradan artık giderim. Ne oldu, Mildred? Bän gidecäyim, sän gelecän mi beni geçirmää? Bän istämeerim şindi bunun için lafetmää. Bän tutêrım aklımda benim ilk günümü. Ceki sordu: "Hepsi islää mi?" Bän dä cuvap ettim: "Diil islää." Da bän aalamaa çekettim, zerä bana 8-10 yıl lääzım oldu, ki bän annayabileyim. Benim için bu kolay diildi. Bän aalardım, o da beni uslandırardı. Sora biz maşinaya oturduk. Orada lafettik. Siirek var nicä bulmaa kişiyi, angısı seni sesleyecek, sevgi sana verecek. O anam, o benim anam. Sadecä bu. Beni zorladılar, gülmää aldılar, ama anam beni inanmadı. Bu beni pek acıttı, ani benim halis anam beni inanmadı. Ama bir yabancı inandı, beni seslemää istedi. O istedi taa çok annamaa, onun için ne oldu. Ama benim anam bunu yapmaa istämedi. Bana çok vakıt lääzım oldu üürenmää deyni, ani beki o annamardı halizdän, ne oldu. Ya da o bilmäzdi, nicä bana yardım etmää. Eer o olmasaydı, bän çoktan gidecektim. Bän bu beterä asılmaa istärdim. Ama uuraşarkan bununnan, bän kurslara gezärdim. Da bän sordum, var nicä bän evä gideyim, zerä başım acıyêr. Ama açan bän evä geldim, gördüm, ani benim kocam kızkardaşımnan yatêr. Benim evimdä, benim döşeklerimdä. Eer o olmasaydı, hem olmasaydı o kurslar, angılarını bän geçtim, hem dä annamasaydım, ani var başka zorluklar dolayımızda, bän asılcıydım. Ama bän bunu yapmadım. Bän baktım onnara da dedim: bana hep o kadar. Yapın ne isteersiniz. Bu çok vakıt bendä tuttu. Bän hep düşünärdim, ani benim kocam nezamansa diişecek. Ama o ölä dä diişmedi. Bän sanêrım, ani o diişmeyecek tä. Sora, bilmeerim, bana kalsa, o hiç diişmää dä istämedi. Bän hiçbir zaman düşünmärdim, ani gelecek gün da bän hepsini enidän başlayacam. Bän söledim kendimä: hepsi islää. Benim hiç aklıma da gelmäzdi, ani nezamansa bän onunnan ayırılacam. Zerä bän anasız-bobasız büüdüm. Bän istämärdim, ani bölä olsun benim uşaklarımnan da. Tamam, Martin, bän çevireyim mi ya da ne bän yapayım? İslää, Tuli, neredä kabaatlı olan bulunêr? Onnar poliţiyaya telefon açtılar da orada söledilär, ani o kapanda oturêr. Bu insannar kim? Hepsi martur mu? Hepsi martur mu? Bän kendi gözlerimnän gördüm, onuştan da poliţiya çaardım. O bana telefon açtı. O biler bütün olayı. Hiç kimseydän korkma, ne bu adamnardan, ne dä bu karılardan. Bän sana birkaç soruş verecäm. Poliţiya izmetçisi dä yazacek senin cuvaplarını. Sän annêêrsın mı? Annêêrım. Benim adım Tuli. Var nicä bana Tuli tati söleyäsin. Tuli tati var nicä bana deyäsin. İslää. Şindi annat bana hepsini, ne seninnän büün oldu. O aldı da yatırdı beni krivat üstünä. Ne o yaptı? O beni soyundurdu, hepsi rubalarımı çıkardı. Sora ne yaptı? O öptü beni. Ama sora? Açan bän kaçmaa istedim, o beni tuttu. E sän ne yaptın? Bän baarmaa çekettim. İlkin o ne yaptı? Öptü seni, osaydı soyundurdu? İlkin o beni öptü. Sora ne yaptı? Sora çırçıplak beni soyundurdu. Sora açan bitirdi, beni giidirdi. Bak bana, korkma o insannardan, angıları burada bulunêrlar. Annat bana hepsini, ne o yaptı. Seslä beni, sän koruntu altında bulunêrsın. Sana kimsey bişey yapmayacek. Sän hiç bişey prost yapmadın. Sän salt annat, ne oldu, ki poliţiya yazabilsin bunnarı. Eer sän susarsaydın, onu kapayamayaceklar. Sän hiç bişey kötü yapmadın, aalama. Annat bana hepsini. Hiç bişeydän sakınma. İslää mi? O söledi, ani öldürecek beni. Ne o söledi? O söledi, ani öldürecek beni, eer bän bir kimseyä annadarsaydım. Bakın, te o. Durgudun maşinayı. Te o kızçaaz, angısını gülmää aldılar. O büük yaştan bir adamdı. Dädu mu? Hadi, annat tuliţatisini. Taa nesä dä oldu mu? O dädu mu onunnan hepsini bunnarı yaptı? Sän şaka mı söleersin? Diil dädu mu? Taa ileri bunu vardır mı yaptı? Nami, Nami, bak bana. O dädu ne seninnän yaptı? O benimnän yattı. Ne zaman? Dün. Gündüz mü osaydı gecä mi? Gündüz. Neçin o bunu yaptı? O hiç bişey sölämedi. Sän Lelünä annattın mı? Annatmadım. Neçin? Bän annattım kendi kardaşıma Mdaziyä. Ne yaptı senin kardaşın? O geldi da zorlan aldı beni. Kim bunu yaptı? Mdazi. O beni tuttu, açan bän pantolonnarımı giyärdim. Dur bir minut. Bunu yaptı Mdazi osaydı dädu? Mdazi. Demäk ki, bu diildi dädu? Diildi. Sän pek korktun, onuştan Lelünä annatmadın. Ölä. Bu senin kardaşındı mı osaydı dädun mu? Bän bilmeerim. Burada taa bir zorlamak oldu. Onu genä zorlan aldılar. Onun aylesindän birisi. Dün. Kardaşın mıydı osaydı dädun? Dädu. Aalama. Aalama. O senin dädundu mu? Oydu. Ne gibi zorlamak oldu? O dädu, angısı onu zorlan aldı, angısı diil çoktan gitti. Allah versin da gebersin. Dur, Nami, sän emin misin, ani o däduydu? Eminim. Nicä onun adı? Bän bilmeerim. Taa ileri bunu vardır mı yaptıydı? Bu seftäydi mi? İlk kerä oldu. İlk kerä. Sadecä dün? Onun kardaşı biler mi, ne oldu? Däduylan mı? Mdazi biler mi? O söleer, ani gördü bunu. Bän var nasıl çaarayım onu. Mdazi isteyecek mi bizimnän lafetmää? İsteyecek. Çaarayım mı onu? Çaar. Çaarınız onu. Mdazi, bän Tuli. Bän işleerim Ayıcık Bobi kurumunda. Var mı nicä bizä yardım edäsin? Sakınma bizimnän lafetmää. İslää. Bu kızlan sän islää mi gelersin? O benim kızkardaşım. Nami, kim bu adam? Benim kardaşım. Siz kardaşlan kızkardaş? Sän bir şeylär gördün mü, osaydı o sana annattı, ne oldu? Bän gittim klinikaya däduya ilaç almaa. Açan bän döndüm geeri, Nami taman donnarını giyärdi. Bunu görüncä, bän utandım da hızlı çıktım. Neredäydi o? Yatak odasında. Evdä taa kim vardı? Salt dädu, o bizimnän yaşêêr. Nicä onun adı? Onun adı Mınay. Seni bir şey şüpelendirdi mi? Yok, ne söleyim. Bän taman klinikadan geldiydim. O oradaydı mı? Ölä, benim kızkardaşımnan. E, neçin o oradaydı? Bän bilmeerim. Taa bir şey var mı? Yok. İslää. Ne sän isteersin o däduylan yapsınnar? Ne isteersin ona yapsınnar? Bän isteerim, onu kapana alsınnar. Pek, pek korkunç. Da bu şindän sora ikincilää olêr. Bu dokument verer kolaylık, doktor baksın seni. Bana lääzım, sän salt imzanı orada koyasın. Bu uşak pek yorgun, hem onda susuzluk, onuştan pek lafetmää bizimnän istämeer. Şindi o artık biraz raatlandı. Makar imek iyer. Oradan o gidecek VİÇ testini geçmää. Orada işlär bitincän o benim yanıma gelecek. İslää mi? İslää, doktor. Çok saa olasınız. Alem bizim cümnemizdä bölä işlär için pek lafetmeer. Zerä onnar sayêrlar, ani başka aylelerin işinä diil lääzım karışmaa. Diil lääzım hepsinnän lafedilsin. Zerä bu baalı insanın intim yaşamasınnan. Küçük uşak bizim halkımızda, zulus halkında, yok nicä büük insana açıkçasına annatsın güüdesinin intim payları için. Uşak lääzım savaşsın dolaylamaa bu lafı. Göstersin ya da resimnesin, ne isteer sölemää. Büük yaştan insannar herzaman söleerlär: sän kendin kabaatlıysın bu belada. Sän istedin, ki seni zorlatsınnar. Başkaları söleerlär: beni zorlattılar. Ya da ne? Koy ölä olsun. Bän bununnan nesoysa yaşayacam. Ama ozaman bu yaşamak diil. Sizä yardım lääzım. Durun, ama uşaklar neredä? 4 saat geeri haydutlar bobasını tüfektän urdular. Bobası özel bolniţaya götürülendi. Ama onun hiç parası yoktu, onuştan özel klinika yollandırdı onu bolniţaya, neredä siz bulundunuz. Hem angısına siz istämeyeceniz hiç kimsey düşsün. Bu bolniţada o diri kalmayacek, bu üzerä bizdä iki neet var. Paklamaa evin içini, uşakları erleştirmää hem 20 000 rand bulmaa, ki çevirmää onu geeri özel bolniţaya. Allah korusun, ne burada olêr. Allah korusun. Nasıl senin anan? Anam ii. O bobanın yanında, benim kızkardaşım hep bobamnan. Biz sadecä hepsini paklayacez, islää mi? Sän kayılsın mı? Kayılım. Biz herersini toplayacez. Biz giysileri yıkayacez. Nasıl ölä? Sana bunu diil lääzım olacek yapmaa. Saa ol, benim uşaam, sän ölä girginsin. Sän ölä kaviysin. Bän pek hodulanêrım seninnän. Saa olunuz. Benim kızkardaşım gözlerini açtı o zaman, açan onnar evin içinä koparlandılar. Bän uyardım, açan silah patlaması işittim. Bobama ateş ettilär. Açan bobam dışarı çıktı, bobam orayı geçmää istedi o aradan. Onnar geldilär da bobamı tüfektän urdular. O da aldı kendi silahını da onnardan birisini urdu. Sora onu özü koyu erä yıktılar da burada onu urdular. Bobamı. Erdä çok kan vardı. Sora onnarın birisi bobamın üstündän aykırladı. Benim anam onu buumaa istedi, ama o onu itirdi. O istedi anamı da urmaa, ama tüfektä patron kalmadıydı. Allah iidir, diil mi? Senin anan da onunnan güreşti. Annamadım. Senin maman onunnan düüştü? Bän ilk sefer işittim, kimdi o, ne soydu bu aylä, açan Mişel telefon açtı da söledi: mamu Diki urdular. Şindi saat 4, ama dün gecä saat 9-dan 10-a kadar, açan o öldü, bana vakıt pek uzun oldu. Da pak naşey o dedi kendi uşaklarına: bän sizi pek severim. Sora onun kızınnan Alsetiylän lafettim. Da o söledi: bän istämeerim benim bobam ölsün. Bän uşaa ne deyecäm? Ne bän ona söleyim? Da hepsi o beterä oldu, ani onnar pey olarak paraları getirmedilär. Onnarda yoktu 150 000 rand. Paran yoksa, ölecän. Biz geldik görüşmää seninnän. Neçin? Uşaklan ilgili. Hepsini, ne bän istärdim, ana uşaktan kurtulsun. Ama bän bişey yapmadım uşaktan kurtulmaa deyni. Bän hiç istämedim uşaa gübür gibi sıbıtmaa. Açan o ayaklarını yayardı, lääzımdı biraz düşünsün, ne olacek. Buraya tezecik geliniz. Bu karı, ani benimnän büün, yaşêêr yakında. Da erlicim bölä işlär olarsaydı da, o hepsini ayıcık Bobi annadır. Siz pek islää yapêrsınız. Uşak ölseydi, pek kötü olaceydı. Uşaa neçin sıbıttınız? Bän hiç yoktur sölediydim, ani uşak aarlık eder bana. Bän sadecä uşaa fidan altına koydum. Otların üstündä enik onu braktım. Durun bir minut, ama bu kanona karşı. Siz sıbıttınız uşaa. Neçin onu çalıların arasında brakmaa, açan onun evi var? Ne dä sän sölämä, o senin uşaan. O ayırmadı gelmää bu dünneyä, osaydı gelmemää. Bu uşak sana deyni taa önemli lääzım olsun, nekadar başka bir kimsey. O bu dünneyä geldi senin beterinä. Eer o ölärsä, en çok acıyı sän çekecän. Erlicim uşaklan ilgili sendä nesoysa problema olarsaydı, bana telefonu aç da sölä: Sdudla, bana uşaklan yardım lääzım. Bän istämeerim işitmää, ani sän onu sıbıttın, seni kapaceklar. Bän dä bakacam, seni kapana alsınnar. Yaklaş da otur benim yanımda. Neçin sän aalêêrsın? Benim adım Zbo. E senin nesoy? Nonhlanhla. Bän seninnän biraz taa sora lafedecäm. İlkin bän senin amıcannan konuşacam. Nonhlanhla kaç yaşında? O mu? Yaklaşık 12 yaşında? Nonhlanhla 12 yaşında. O problemnä bir uşaa benzeer. Nonhlanhla ölä akıllı, ani varınca kapana seni oturtsun. Onun fikirindä kriminal düşünmekleri var. Biz lääzım maanasını bulalım, neçin o dayma kaçmaa savaşêr. Lääzım annayalım, zerä bän bilmeerim neçin. Bän alêrım hem vererim ona hepsini, ne lääzım. İmek, ruba, ev, hepsi var, o mutlu olsun deyni. O iyer hepsini, ne isteer. Kendimä bän salt altı yogurt alêrım. O onnarı hepsini iyer, sora da geeri boş koyêr. Sansın hiç kimsey onnara dokunmamış gibi. Sän bana inanêrsın mı, ki benimnän lafetmää? Annat bana kendi problemaları için. Annat Sbucatisine. Bän bulunardım benim dostumda da televizor bakardım. Biz Tobinin evindäydik da biz televizoru siiredärdik. Sora Tobi dedi: "Saklan, senin amucan geler." Onuştan bän ondan saklandım. Ama amucam beni buldu da düümää çeketti. O beni kalın sopaylan düüdü. Neçin sän evdän kaçêrsın? Neçin zerä amuca beni dayma düüyer. Demäk ki, bu diil seftä? Diil. Bana doorusunu mu annadêrsın? Sän bunu neçin yapêrsın? Bän korkêrım, ani o beni düüyecek. Koru kendini, islää mi? Sän kendi amucannan soţial izmetinä gidecän. Onnar senin için eni ev bulaceklar. Bän dä gelecäm hem dolaşacam seni. Akıllı kız ol, islää mi? Akıllı ol. Senin adın Nonhlanhla? Demäk ki, sana ii gitti. Dün gecä bän onunnan poliţiyadaydın. Bän sordum, neçin sän evdän kaçêrsın? Senin amucan Toyota kurumunda işleer. Aaçlıktan ölmeersin. Nedän kaçêrsın? O cuvap etti: "Bän istämeerim amucamnan kalmaa. O düüyer beni. Bän onunnan kalmayacam." Tanıyın, ne yaptılar soţial izmetindä. Onnar uşaa söledilär: "Sän lääzım kendi amucanın yanına gidäsin. Hadi git." Pek derin yara izleri. Allahçıım, zavallı uşak. Ayanı bana ver. Bunu bıçaklan yaptı. Bıçaklan? Hepsi islää olacek. Onda yangın var. Canım benim, bu gecä onunnan kalacan. Burada, uşaklarlan barabar. İslää mi? İslää. Biz Mildredlan seni yarın yardım merkezinä getirecez. Ama biz seni orada brakmayacez. Sän koruntuluk altında bulunêrsın. Sän kalacan Elinaylan hem başka uşaklarlan. Biz Mildredlan kimi işleri lääzım başaralım. Tamam, yaşamak nasıl? Ne oldu senin kocannan? Sän ayırılmaa istärdin. Bän başka orada kalmaa istämedim. Eter, 15 yıl dayandım. Benimcä, sän çok dayandın. Ölä, Bıçak kemää geldi. Bän kararı kablettim. O beni düümärdi, ama canımı iyärdi. Bununnan çok acıttı beni. Onuştan bän kararladım rubalarımı toplamaa. Bän çok dayandım. Artık eter. Dooru mu bän annêêrım, ani var bir kişi, angısı meraklanêr seninnän? Dooru. Onun annaması var. Eer siz bölä söleersäydiniz, ozaman hepsi tamam. Bu adamnan tanıştım, ama bän istärdim annamaa, ne düşünersin sän onun için. Bu baamsızlıı kazanmaa deyni sän çok çalıştın. Da sän kablettin bu baamsızlıı. Bu üzerä onu kaybetmää diil lääzım başka ilişkilerin beterinä. Bän bu adamnan tanışêrım, da sanêrım, ani o seninnän çok hodulanêr, da o verecek kolaylık kendi-kendinnän kalasın. O adam kendisi afrikalı. Da hiç diil önemli, nesoy renktän adamın üzü ya da nesoy dildä o lafeder. Hepsi adamnar severlär çıplak ayaklan ev işlerini hem uşak yapan karıları. O dedi: "Bän isteerim, sän baamsız olasın. Sendän uşak istämeerim. Benim kendi uşaklarım var. Bän istämeerim sölemää sana, ne yapmaa. Sän kendin karar lääzım kabledäsin. Bana söledin, ani mutluysun o erdä, neredä yaşêêrsın. Ama bän yok nicä senin için karar kabledeyim. Sän gidip anannan konuş. Te neçin seninnän lafetmää istedim, ama sendä vakıt olmadı." Biz bileriz, ani hepsi pek zor. Başka bir genç karı geçeceydi onun yanına. Sän bana lobut çekecän. Bän seni lobutlayacam buradan Kayra kadar. Herkezinä sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Kalın saalıcaklan, görüşecez üülendän sora. Sän var nicä onu öpäsin. Gerçektän öp. Buluşacez büün üülendän sora. Benimcelä o pek gözäl hem islää bir kız. Ngicabanga ukuthi uyintombazane enhle, ethandekayo. Bän onu herzaman yanımda tutamayacam, ama isteerim. Akakwazi ukukugcina la, kodwa uyathanda. Hem dä pek. Uthi uthanda kakhulu. O pek islää bir uşak. Uthi uziphathe kahle kakhulu. Onunnan pek hodulanêrım. Kakhulu, lokhu kuyamjabulisa kakhulu. Sölä ona, ani bän isteerim, o benimnän kalsın, ama bunu yok nicä yapayım. Diil şindi. Hhayi kwamanje. Bän isteerim, sän girgin hem kıyak olasın. Siyacela ukuthi-ke uqine. Bän yalvarêrım seni, inanasın bizä. Usithembe futhi. Biz senin için unutmayacez. Ngeke sikukhohlwe. Senin için ii ana hem boba arêêrız. Bir islää aylä bulacez. Sibheka-ke abazali-ke abazokugada. Biz seni brakmayacez. Ngeke sikushiye. Senin yanında olacez. Sizoba khona. Alan brakmayacek bän taa bir uşak aaretli kalayım. Vermeyecek izin. Bän sana te ne söleyecäm. Senin boban sınaştı, ani bän herzaman onu sesleerim. O olmaz söleyecek, da hepsi onun sebepleri maanalı olaceklar. Makar bir yılına ya da bir ayına, bana hep o kadar. Neçin başkalarından sora bu kız haliz bizim evimizdä yaşasın lääzım? O hiçbir zaman sevgi kimseydän görmedi. Bu üzerä mi? Başka uşakları makar kimsey sevdi. Sıcaklık hem iilik onnara verdi. Ama onda hiç kimsey yoktu. Hiçbir zaman. Sän ne yapêrsın benim erimdä? Isıdêr onu. Seläm. Nasıl oyunun geçti? İslää, ama bän enseyämedim. Ama siz islää geçirdiniz vakıdı. Pek dokunma ona, benim sevgilim. Tamam. Bakacam, istärdim bakayım, var mı bizdä Coca-Cola? Ne oldu? Boba, kendimi pek yalnız duyêrım. Biz var nicä Nonhlanhlayı brakalım? O burada bir afta bulundu da bu pek gözäldi. Sän onu bendän taa ii bilersin. O pek islää, da bän bilerim, ani sän onu sevecän. Ne gördüm bän şindiyä kadar, o halis çok käämildi. Ama onun hem benim aramda hiçbir ilgi yoktu. Bän bilmeerim, nasıl o kendisini götürecek. Beki dolaşalım onu? Bän sanêrım, bu pek islää olaceydı. Ne kadar pek bän seni severim. Bu önemli bir karar, canım. Bän bilerim. Her gün golf oynamaa beni brakacan mı? Hem her gün balık tutmaa. Brakacam, brakacam. Da sän okunmayacan, neredecän bän iş yapmarsaydım. Okunmayacam hem bişey sölämeyecäm. Mildred gider evdän. Onun yavklusu Filip yardım eder ona taşınmaa başka erä. Bu beni öldürer. Sän nicä bir adam kaaviysin. Seläm, benim canım. Büün gözäl bir gün, diil mi? Halizdän ölä, bän pek mutluyum. Bu pek gözäl olacek. Da bu hepsi senin. Sän bu evlän var nicä yapasın, ne isteersin. Burası pek gözäl. Var nicä ekmää, ne isteersin. Hem burada, hem orada. Bu film Dumisa Şababa Mapkumuva hem Dik Van den Bergä adalı.